Ñu dŏ mơ̆ng anai. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua tui ơi Markô. Črăn 4, mơ̆ng glông 26 truh pơ glông 34. Yêsu laĭ dơ̆ng: Dêh čar pơtao ataih hrup kar sa čô sai pơjeh amăng lŏn. Plah ñu pĭt pơtă mơdưh hrơi mlam tŭ mơ̆ng. Pơjeh ăt čat lu đĭ kơplah pô anŭn ƀu thâo ôh. Lŏn mơ̆ng pô gơ̆ brơi jing. Plah hlâo laih anŭn amung. Laih anŭn pă kơ asar amăng amung. Lơm asar gơ̆ tơsa, ñu mă mơnĕk mơtam. Yua kơ truh laih bơyan yua. Yêsu laĭ dơ̆ng: Hưm pơhmutu dêh čar pơtao ataih, pơtă mă hơgĕt ta mơ̆ pơhmutu ñu? Ñu kar sa asar pơjeh pơngơi. Lơm arăng sai gơ̆ ƀơi lŏn, gơ̆ anet hloh kơ djŏp asar pơjeh ƀơi lŏn tơnah. Samơ̆ laih sai gơ̆, gơ̆ čat đĭ hăng jing phun añăm prŏng hloh kơ abih. Gơ̆ pluh than prŏng tơl jing prim pơrơgit tui rai kơdăp tŭ gah rup tui gơ̆. Hăng lu tơlơi pơhmutu tui anŭn, Yêsu yua ta mơ̆ pơthâo hiăp kơ gơñu. Tui hluai kơ gơñu tui hơmư̆, ñu ƀu pơhiăp ôh hăng gơñu. Plah ñu ƀu yua tơlơi pơhmutu. Samơ̆ lơm dŏ hơjăn, ñu pơblang abih kơ ƀing čăt tui ñu. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hrơi anai hrơi Khua 11 amăng bơyan đaŏ tui čăt. Hăng amăng tơlơi mơak klă tui ơi pô mơyang Markô, hrơi anai ta phrâo hơmư̆ Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta thâo bruă dêh čar pơtao ataih. Yêsu Khua yua dua hơmutu. Tơlơi hơmutu pơjeh čat đĭ hơjăn, hăng tơlơi hơmutu pơjeh pơngơi. Yêsu Khua laĭ: Dêh čar pơtao ataih hrup kar sa čô sai pơjeh amăng lŏn. Plah ñu pĭt pơtă mơdưh hrơi mlam tŭ mơ̆ng, pơjeh ăt čat lu đĭ kơplah pô anŭn ƀu thâo ôh. Yêsu Khua laĭ dơ̆ng: Dêh čar pơtao ataih kar sa asar pơjeh pơngơi. Lơm arăng sai gơ̆ ƀơi lŏn, gơ̆ anet hloh kơ djŏp asar pơjeh ƀơi lŏn tơnah. Samơ̆ laih sai gơ̆, gơ̆ čat đĭ hăng jing phun añăm prŏng hloh kơ abih. Gơ̆ pluh than prŏng tơl jing prim pơrơgit tui rai kơdăp tŭ gah rơgŭp tui gơ̆. Yua mơ̆ng dua tơlơi hơmutu anai, Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta thâo tuah mơta amăng dêh čar pơtao ataih. Tơlơi tal sa, dêh čar pơtao ataih hmâo ƀơi lŏn tơnah anai laih. Dêh čar pơtao ataih sai ƀơi lŏn tơnah anai laih. Yua anŭn tŭ ta anai, tơdah ta thâo, ƀôdah ƀu thâo, tơdah ta đaŏ gưt, ƀôdah ƀu đaŏ gưt, dêh čar pơtao ataih amra jing tui rĭm hrơi, rĭm hrơi. Ƀu hmâo hlơi pơgun pơgăn tơlơi anŭn ôh. Anai lĕ tơlơi pơđĭ pơjing dêh čar pơtao ataih amăng lăm. Tơlơi tal dua, Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta thâo bruă dêh čar pơtao ataih jing tui mơ̆n. Samơ̆ anai lĕ bruă jing tui gah rơngiao đôč. Tơlơi anai ta hmâo tui amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Mơ̆ng blung phun dêh čar pơtao ataih kar hăng asar pơngơi anet aneo đôč. Samơ̆ lơm gơ̆ čat đĭ, gơ̆ jing phun añăm prŏng hloh kơ abih phun añăm pơkŏn. Tơl jing prim pơrơgit tui rai kơdăp tŭ gah rơgŭp tui gơ̆. Tơlơi mơak klă hrơi anai brơi kơ ƀing ta thâo mơ̆n. Lơm ta čơkă tŭ bruă mơyang pơñu amăng anăn Ama hăng Ană hăng Jua Adai. Lơm anŭn ta jing ană bă Khua Yang Adai. Lơm anŭn ta čơkă pơjeh hiam tơlơi mơak klă. Ta jing pô dŏ amăng dêh čar pơtao ataih. Yua anŭn tŭ ta anai, Plă ta mơdưh, pơtă ta pĭt. Pơčeh tơlơi mơak klă čăt đĭ amăng ƀing ta mơ̆n. Samơ̆ ta thâo krăn Yêsu Khua ƀu kiăng tơlơi mơak klă čăt đĭ amăng ƀing ta đôč ôh. Yêsu Khua kiăng rĭm čô amăng ƀing ta jing ƀing pô nao sai pơčeh hiam tơlơi mơak klă mơ̆n. Ƀing ta thâo laih, đưm hlâo adih Yêsu Khua ba dêh čar pơtao Adai rai ƀơi lŏn tơnah anai. Yêsu Khua iâu ƀing čăt tui Yêsu Khua, đah mơ̆ ƀing ñu jing ană Yêsu Khua. Hăng đah mơ̆ ƀing ñu tŏ tui bruă Yêsu Khua ngă, ƀing ñu nao sai pơčeh tơlơi hiam tơlơi mơak klă mơ̆n. Tŭ ta anai Yêsu Khua iâu ƀing ta mơ̆n. Yêsu Khua kiăng ƀing ta jing ƀing pô nao sai pơčeh tơlơi mơak klă. Sai pơčeh tơlơi mơak klă amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Sai pơčeh tơlơi mơak klă amăng bruă ƀing ta ngă. Sai pơčeh tơlơi mơak klă amăng tơlơi ƀing ta pơhiăp. Ta thâo mơ̆n, amăng tơlơi hơdip ƀing ta tŭ ta anai hmâo lu tơlơi tơnap tap. Samơ̆ tơdah ta khĭn pơsăn ta pô nao sai pơčeh tơlơi mơak klă, ta khĭn gum djru pô arăng, khĭn ngă gơ̆ng kơ Khua Yang Adai amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Yua anŭn lơ̆m anŭn ta amra jing ană Khua Yang Adai. Ta jing ƀing pô lăp pran Khua Yang Adai. Sa tơlơi pơkŏn dơ̆ng, amăng tơlơi pơđŏk tal dua amăng hrơi anai, pô mơyang Paulô laĭ hăng ƀing ta: Yua kơ abih ƀing ta khŏm pơrơđah gah anăp hrĕ Pô Kristô phat kơđi. Đah mơ̆ rĭm čô čơkă mă tŭm tơlơi tui hluai bruă hiam pơtă sat ñu ngă laih lơ̆m ñu dŏ amăng drơi jăn. Ta thâo laih, ta amra pơrơđah gah anăp hrĕ Pô Kristô phat kơđi. Yua anŭn tŭ ta anai, ƀơi lŏn tơnah anai, lơ̆m ta glăk dŏ hơdip, ta rơkâo Yêsu Khua gum djru kơ abih bang ƀing ta. Brơi kơ ƀing ta thâo tơriăng hơmư̆ tơlơi mơak klă, thâo tơriăng iâu laĭ hăng Khua Yang Adai, hăng thâo ngă gơ̆ng kơ Khua Yang Adai amăng tơlơi hơdip ƀing ta, hăng thâo tơriăng ngă tui tơlơi Yêsu Khua pơtăn, hăng jing pô nao sai pơčeh tơlơi mơak klă ƀơi lŏn tơnah anai. Rơkâo Khua Yang Adai, rơkâo Mĭ Maria pơpŭ brơi hiam kơ abih bang ƀing ta, hăng čơkă tŭ tơlơi ta iâu laĭ.